lekha kasang sim poi, kahe poi. A matric jong chu pass lou. Ahivang, kapanna ding chu ima jouse pha kasa e. Hia chu kei jong, atobanga chu kana be maimai hin kapa uvin eisuh be be le. Thanom mama, thanop jeh chun kei jong kathanom chet. Hitobang chu kana hi. Tua hi. Aman, eidalhah jeng le, ipi kasei ding ham, sei ding jong kahepoi. Kipa e, kakipa e ti ding jong. Mi athi chu iti kakipa ti ham, ti ding khun aum. Ahivang imacha olmo lheh in, jan hin alung chunga mihon, nangpi hi imacha nahilou ham kati. Minu tahtah khat nahi e, eiti uvin. Eipahcha loi aum. Imacha kabol thei poi, imacha kasei thei poi. Ahivangin kahetna khamkham, kabol theina khamkham a chu kapan ahi. Nanghon jong, kei bol thei nangaichat nau aum le, seijun kapan ding kati. Achu chu jan hi alung huhdoh ding. Hicha chu kavailhah. Kaloipa chu. Imacha lung olmo. Kei jong imacha kahipoi. Aching athem jong kahipoi. Staff nurse maimai bou kahi. Matric jong kana pass lou. Ahivangin, ka pass lou vang chun matric ho sanga manchah thei kahina kom jong chu aum kit thou ji. Pathen a dinga kipah tah a na katoh a thu kasei kom jong aum e. Sam lheh jong.